Hais nyob zoo, nyob zoo thaum yuav tsaus ntuj no, peb kuj yog rov qab tuaj thaij kuv meej thiab Ab Ntau nkawd tshaj movie saum roob no na, ces nrog peb mus ua ke os. Kho siab zim xwb lawm hnub no, pos pos huab thiab ntuj dub ces tsis tshua pom dab tsi thiab. Yog, ib leeg pliag neb hu tias no, los tsev los thiab na no no ces. Koj ua tsi koj? Ua kiag kuv saib. Ntawd ntawd. Los. Koj tuaj tsi ntau? Ntau tuaj nyem ua sab roob. Los tom no, los tom no muaj tsi mas tham. Los. Nkais. Tsis muaj leej twg tus li os, muab pub tsis muaj neeg yuav li thiab. Yog xyov cas yuav yog ib tug neeg muag yuav mus tawm nyuaj luaj li thiab, twb tsis muaj kis nyob rau nqi pheej yig tshaj txhua leej txhua tus na, tiam sis tsis muaj neeg yuav yus li no tiag. Paj Yeeb no tau, Paj Yeeb os yom. Paj Yeeb thiab Paj Yeeb tuaj puag tod tuaj. Nej muab lub tom koj kaw os. Tsis tau kaw, tab sis tsis nti li. Xav nti kev nyob twj ywm. Xav mas. Paj Yeeb. Paj Yeeb, zov ib tug ntxawm thiab. Mas npuaj txaus, mas npuaj tsis tau txaus thiab. Txawm koj npuaj kuv los kuv yeej ua tau koj. Vim Paj Yeeb yog tus neeg kuv hlub ces koj npuaj los kuv yeej ua tau koj. Paj Yeeb pom. Paj Yeeb. Twb kho siab zim ntawm no xwb. Pog, pog tau pog thaij kuv twb xav tias ntshe Paj Yeeb yuav ntsia tuaj ha. Koj mam hu ces koj mam hu, ib ob peb. Ab tsi. Ab tsi. Khawm kiag. Nyob sab ntawm no. Ib ob peb. Ib ob peb. Sib nco tiag tiag. Lawv twb hais tias koj yuav mus yuav ntshai ntshai no ne. Peb, lawv twb hais tias koj yuav mus yuav ntshai ntshai no ne. Peb yeej mob mob siab heev li los. Ib ob, koj thaj mob mob siab yog thaj pov tab na. Lawv twb hais tias koj yuav mus yuav ntshai ntshai lawm no ne. Ib ob peb. Vaj Yim, lawv twb hais tias ntau ntau. Vaj Yim, Vaj Yim, lawv twb hais tias koj yuav mus yuav ntshai ntshai no ne. Ib ob peb. Vaj Yim, lawv twb hais tias koj yuav mus yuav ntshai ntshai lawm no ne. Muab kom mob siab zog ntawm koj. Ib ob peb. Vaj Yim, lawv twb hais tias koj yuav mus yuav ntshai ntshai lawm no ne. Lawv twb hais li ntawd rau koj, kuv twb tseem nyob no ne. Ib ob peb. Paj Yeeb, leej twg hais li ntawd rau koj? Kuv twb tseem nyob no ne. Vaj Yim, Vaj Yim, koj tsis txhob dag kuv, puas yog hais tias koj yeej paub qee yam lawm, koj ntshai kuv xwb? Nyob saum tus ncua hlo no no. Ib ob peb. Pom tus, ib ob, ib ob peb. Vaj Yim, koj tsis txhob dag kuv, puas yog hais tias koj yeej paub qee yam lawm es koj zais kuv xwb no? Paj Yeeb, muaj dab tsi zais koj na? Los yog hais tias koj muaj qee yam koj zais kuv? Kuv tsis paub dab tsi li na. Kuv yeej tsis muaj dab tsi zais koj li na. Tsis ua yam koj ua koj mas. Ho yog tus hais qhia rau koj li ntawd no. Tsis ua koj mas. Kuv yeej tsis muaj Lub twg? Tib tshoom tib tshoom no mus rau saud mas. Kawg ib tiam. Leej twg hais li ntawd rau koj? Ib ob peb. Kuv yeej tsis tau zais dab tsi rau koj li na. Es yog li ntawd leej twg ho yog tus hais rau koj no? Koj tsis tau yuav paub lub neej ntawd li os. Yeej yog cov neeg uas tsis pom zoo koj thiab kuv wb sib tham xwb os. Ib ob peb. Vaj Yim, koj tsis tas yuav paub tus neeg ntawd li os. Yeej yog cov neeg uas tsis pom zoo rau koj thiab kuv wb sib tham xwb. Puas haib tiag niag, nkaim haib tiag os. Lam zoo no mas twb zoo ua nas thiab yom koj yom. Haib tiag. Tej haib tag tag. Koj sawv. Paj Yeeb, ntxawg kuv mas tsis txhob poob siab li os, tsis txhob poob siab li os. Koj yuav tsis yog kuv tug, kuv yog koj li xwb. Koj yuav tsis yog kuv tug, kuv yuav tsis yog koj li xwb. Qab zib heev li yuav sib yuav tiag li os lawm. Peb. Paj Yeeb, ntseeg kuv mas, tsis txhob poob siab, koj yuav tsum yog kuv tug, kuv yog koj li xwb. Vaj Yim, kuv xav hais tias yog koj hlub kuv tiag, cia wb sib yuav lawm xwb, thiaj li yog qhov zoo rau wb os. Lawv peb dab na, yog koj hlub kuv tiag, kuv xav hais tias peb yeej sib yuav tiag li os. Sib yuav lawm xwb nws thiaj yog qhov zoo rau koj thiab kuv. Ib ob peb. Vaj Yim, kuv xav hais tias yog koj hlub kuv tiag, ces cia koj thiab kuv wb sib yuav lawm xwb. Es twb yog, Vaj Yim, kuv xav hais tias yog koj hlub kuv tiag ces cia wb sib yuav lawm xwb, es nws thiaj li yuav yog qhov zoo rau wb os. Na, kav kiag. Paj Yeeb, Paj Yeeb, kuv twb hais txhua tsav txhua yam rau koj lawm ne, ua cas koj pheej tsis ntseeg kuv na? Ib ob peb. Paj Yeeb, kuv twb hais tag txhua tsav txhua yam rau koj lawm, ua li cas koj tsis ntseeg kuv na? Vaj Yim, twb yog kuv ntshai tsam ib hnub twg. Vaj Yim, kuv ntshai tsam ib hnub twg txhua yam puas plam tag, es kuv thiaj hais li ntawd rau koj xwb. Ho ua twb kom phem, twb yog ua twb kom ntshai tsam ib hnub twg txhua yam kuv plam tag, kuv plam txhua yam tag, kuv thiaj hais li ntawd rau koj xwb. Ua kom txaus ntshai zog. Thiab kuv ntshai tsam ib hnub twg koj tsis coj li qub rau kuv lawm na. Tsis txaus ntshai. Ib ob peb. Vaj Yim, twb yog kuv ntshai tsam ib hnub twg kuv plam tag txhua yam lawm, thiab koj tsis coj li qub rau kuv lawm na. Lawm, sib yuav. Na, sib yuav. Koj yuav ntshai, ua cas koj yuav ntshai ua luaj? Yog koj thiab kuv wb yog txij yog nkawm tiag, wb yuav tsum sib tau xwb os. Paj Yeeb, cas koj yuav ntshai ua luaj? Ok, ib yam ntawd xwb. Ib ob peb. Paj Yeeb, ua li cas koj yuav ntshai ua luaj? Yog hais tias koj thiab kuv yog txij yog nkawm, li cas los wb yuav sib tau xwb os. Koj mam koj ntsis cov plaub hau koj, koj thiaj zoo nraug. Ok. Ok, kiag seb. Hais tsis yom. Zoo nraug dua. Meskas xwb, tsis txhob mas hais lus Meskas na, ok. Cov no vais luj na, plaub vais luj. Ok. Ob lub no koj tub tub ntxawg los peb pom koj, koj tsis yog niag thaub ntawd. Ok yom. Zoo nraug, zoo li tiag. Tho me ntsis pob ntseg ntxiv ces sab nraud me ntsis ces haib haib. Ai ya ya, xav tho pob ntseg los. Tho mas. Vaj Yim, ua cas koj thiaj tsis nkag siab kuv li na? Vaj Yim, ua cas koj thiaj tsis nkag siab kuv li na? Kuv ntshai heev li os. Kuv ntshai heev li, kuv ntshai tsam wb tsis sib tau heev li los. Vim tias Paj Yeeb ua rab rau Vaj Yim xwb. Kuv ntshai heev li los, ntshai tsam wb tsis sib tau li na. Puas puas? Ua cas koj pheej tsis nkag siab kuv li na? Kuv ntshai, kuv ntshai tsam wb tsis sib tau na. Ib ob peb. Vaj Yim, ua li cas koj yeej tsis nkag siab kuv li na? Kuv ntshai, ntshai heev li os, tsam koj thiab kuv wb tsis sib tau na. Ntau ntau. Ua na, ua na, tsis muaj qhov tias ntshai os, koj kuv ntshai, kuv ntshai. Koj yuav tus npej ntshai tsawv mas tsam ntsis sib plam na. Yeej plam tsis tau li, khawv koob leej. Tshuaj ntxhw tshuaj khawv koob. Ib ob peb. Vaj Yim, ua li cas koj yeej tsis nkag siab kuv li na? Kuv ntshai, kuv ntshai heev li os, tsam wb sib plam wb tsis sib tau na. Kav kiag. Na. Npog kiag tsib xees ntxiv xwb mas. Tsib xees xwb na. Tsib xees kuv mus nkag pas tij ib hmos. Kuv mam tsis tham ua nraug. Na, kav kiag. Ib lub puv pab. Tsib xees na, es kuj muaj tsib xees ntxiv ob leeg tiag. Es ib lab tiag na, na hais los. Koj laib na hais. Mas tsis ntse ib tug hluas nraug li. Kav kiag, siab daj daj. Siab daj daj, siab zoo zoo. Txhob ntshai ntshai os. Paj Yeeb, tsis txhob ntshai ntshai, koj ntshai li koj lawv hais tias tsam, koj tias Paj Yeeb tsis txhob ntshai, ntshai ntshai li koj wb pliag ntshai tau, tsam wb ho tsis sib tau na. Es ua siab loj. Tsam wb ho tsis sib tau na. Li cas los li ntawd. Ib qho, qhov tias ntshai qhov kawg, qhov kawg na, ua siab tsis tau no. Txhob ntshai, ua siab loj no. Txhob ntshai, ua siab loj. Ib ob peb. Paj Yeeb, tsis txhob ntshai os. Puas. Ib ob peb. Paj Yeeb, tsis txhob ntshai os. Ntshai ntshai li koj, luag tej hais tias tsis sib tau no. Ntshai ntshai tau. Ntshai ntshai tau. Ntshai tau no. Ntshai ntshai tau. Ntshai ntshai tsam ntshai tau. Luag tej tias ntshai ntshai ces tsam ntshai tau. Ntshai ntshai tsam ntshai tau. Tsis txhob ntshai, siab loj. Ib ob peb. Paj Yeeb, tsis txhob ntshai os. Ntshai ntshai li koj, luag tej hais tias ntshai tau. Es ua siab loj, tsis txhob ntshai na. Ua cas muaj qhov ntshai? Tsam ntshai tau. Li cas ntshai? Ua siab loj, ua siab loj, tsis txhob ntshai. Luag tej hais tias ntshai ntshai ces ntshai tau no. Luag tej hais tias ntshai ntshai ces tsam ntshai tau no. Es tsis txhob ntshai na no. Ntshai ntshai na ces muab pauv qhov tias ua siab loj. Ok. Txhob ntshai. Ib ob. Ib ob peb. Paj Yeeb, tsis txhob ntshai os. Ntshai ntshai li koj, luag tej hais tias ntshai thau no na. Kuv twb tsis xav thau tab sis nws pheej thau na. Ib ob. Ib ob peb. Paj Yeeb, tsis txhob ntshai os. Ntshai ntshai li koj, luag tej tias ntshai tau no na. Es ua siab loj na. Tsam ntshai tau no. Yeej laib thiab tab sis tsis qhov tsam. Paj Yeeb, tsis txhob ntshai os. Ntshai ntshai li koj, luag tej hais tias tsam ntshai tau. Es ua siab loj. Yog yog. Txhob ntshai Paj Yeeb. Paj Yeeb, txhob ntshai. Vaj Yim, yog li ntawd. Vaj Yim, yog li ntawd. Hmo no. Nrog lawv cov dab laug mas. Ploj lawm, neb nyob rau no. Ploj ob hmo. Vaj Yim, yog li ntawd. Lawv cov dab laug mas lawv kev kev hais lus. Xyov tiag. Wb tsis txhob mus tsev los yog wb nyob no ib hmo puas yuav tau na? Yus tsis tau laib ces yus xyaum ntawm lawv tiag tiag, kom yus thiaj li kawm tau hais lawv lus ib yam lawv. Vaj Yim, yog li ntawd. Vaj Yim, yog li ntawd. Hmo no cia kuv nrog koj nyob. Koj tias, Vaj Yim, yog li ntawd, hmo no wb tsis txhob mus tsev, cia kuv nrog koj nyob ib hmo puas yuav tau? Cia kuv nrog koj nyob, cia kuv nrog koj nyob ntawm no yog. Tus hlub puas koj lub mais? Yog li ntawd, wb tsis txhob mus tsev, es hmo no kuv nrog koj nyob ib hmo puas tau? Ib hmo ntawm no yog. Ces mus tsis pom los li. Mas, ib ob peb. Vaj Yim, yog li ntawd, hmo no wb tsis txhob mus tsev, es cia kuv nrog koj nyob ib hmo ntawm no puas tau? Ok. Mus kawm ntawv Meskas xwb tsis txhob hais lus Meskas na, ok. Muaj ib tug lub qhab tuaj ntawm no txhob tham. Ok. Tus ntxhais cas ne? Ces koj tias, Paj Yeeb, wb nyob ntawm no los yeej tau kawg los mas. Koj tias, Paj Yeeb, hais kiag na, Paj Yeeb, wb nyob ntawm no yeej tau kawg los mas. Tiam sis kuv xav hais tias wb mus tsev yog qhov zoo dua. Ib ob peb. Paj Yeeb, wb nyob ntawm no yeej tau kawg los mas, tiam sis kuv xav kuv mus tsev zoo dua. Ua cas kuv tseem muab nyem. Lawv cov suab tid lom zem dhau. Mloog tid tsis qab mloog xov tooj li. Ib ob peb. Paj Yeeb, wb nyob ntawm no yeej tau kawg los mas, tiam sis kuv xav qhov zoo wb mus tsev. Tsis muaj qhov zoo. Ib ob peb. Paj Yeeb, wb nyob ntawm no tau kawg los mas, tiam sis kuv xav wb mus tsev zoo dua. Ntau, ntau, lawv yuav roob puag tim no ntsuj xiam yom. Ces nej roob puag tim no. Kuv pw koj lub me xub ntiag twb tsis dhuav. Ces hmo no wb nyob ib hmo ua ke os no. Los los na ces roob pib hlav zuj zus ces nrog tau ntsuj xiam xwb, kho siab zim os koob meej. Koj lub me tswv yim. Ces hmo no kuv nrog koj nyob ua ke ib hmo yom. Li ntawd kiag. Kuv nrog koj nyob tsis txaus, pw koj lub xub ntiag twb tsis dhuav. Es cia hmo no kuv nrog koj nyob ib hmo yom. Ib ob peb. Vaj Yim, kuv nrog koj ua ke twb tsis txaus, kuv pw koj lub xub ntiag twb tsis dhuav. Es cia hmo no kuv nrog koj nyob ib hmo yom. Yuav tau tag kis mas mus txog ces niam hab phem lawm nawb. Ces koj hais tias, koj yam li ntxim siab no, yam tus me no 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 no. Kuv nyob tau kawg los mas. Koj tias Paj Yeeb, kuv nyob tau kawg los mas, tiam sis kuv ntshai tsam koj niam cem koj ne. Koj niam nrhiav koj ne no ne. Ib ob peb. Paj Yeeb, wb nyob yeej tau kawg los mas, tiam sis ntshai tsam ib ntsis koj niam ho nrhiav koj ne, cem los cem, nrhiav koj ne, nrhiav thiab cem koj ne, nrhiav thiab cem koj. Ib ob. Ib ob peb. Paj Yeeb, wb nyob yeej tau kawg los mas, tab sis ntshai tsam ib ntsis koj niam nrhiav thiab cem koj ne. Vaj Yim, no no yom. Kuv niam pom zoo. Vaj Yim, kuv niam yeej tsis pom, Vaj Yim, kuv niam yeej tsis cem li os. Vaj Yim, kuv niam yeej tsis cem li os. Vaj Yim, no ntau. Vaj Yim, tiam sis ntshai tsam, Vaj Yim, kuv niam yeej tsis cem li os. Kuv niam yeej paub hais tias, Vaj Yim, kuv niam yeej tsis cem li os. Vaj Yim, kuv niam yeej tsis hais li cas li os. Txawm li cas los koj tsis txhob hais ntau ntau lawm. Yuav li kuv hais xwb os na. Ok. Kuv niam yeej tsis cem li os. Koj tsis txhob hais dab tsi ntau ntau, yuav li kuv hais xwb na. Pom nws yeej pem puag tim. Rau siab no no li os nkawd. Vaj Yim, kuv niam yeej tsis cem li os. Es tsis txhob hais dab tsi ntau ntau, yuav li kuv hais xwb na. Ok. Lawv tsaus ntuj no no yom. Ntag, ntag, koj tias I love you, you love me, me so cute. Hais tias I love you, you miss me. I love you, you love me, me so cute. Ib, ob, peb. Paj Yeeb, yog nyob li no ib tag ntxiv. Yog nej tsis tuav tes a? Tsam koj pheej xav kom kuv tuav koj tes na, koj twb tias tsam muaj siab no ne. Ib, ob, peb. Paj Yeeb, yog nyob li no wb tsis mus tsev, ntshe nws yuav tsis zoo pob. Vaj Yim, yog koj hlub kuv tiag, Ntawd, tseem muaj siab los twb yuav sib yuav tsis cai. Ntawd yog tsis. Koj tsis yuav li kuv hais, ces koj thiab kuv wb nyob ua ke li no no ces khawm los ces a lawv koj kuv kim koob. Koj kim koob. Vaj Yim, yog koj hlub kuv tiag ces cia hmo no wb nyob ua ke li no ib hmo. Wb nyob ua ke li no ib hmo. No no li. No no yog Hmoob, Hmoob ib xyoo tsuas muaj ib zaug. Yog koj hlub kuv tiag ces ua li kuv hais xwb os, ces khawm loo na. Ib ob peb. Vaj Yim, yog hais tias koj hlub kuv tiag ces ua li kuv hais xwb na. Tag kis ces sib yuav xwb xwb. Laib tiag tsis zoo ntau, yog laib tiag li os. Laib tiag li os yog. Neb keej tiag li os. Koj meej khawm sawv daws tag li os ntau. Xa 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 ua nws aib thaub ntawd ntog kiag rau hauv lawm. Kuv mos khawm mos khawm ua thaub ntawd tseem kuv liam li liam kuv nrov ub iam kuv xa aib thaub ntawd pw ntxhi ntawd. Tag na, ces tag saum roob yog peb yuav los mus thaij nram tsev. Puas muaj nram tsev ntau? Puas muaj thaij nram tsev? Tsis yog, tej tias nyob ntawm no ib hmo no puas thaij tom tsaus ntuj na, kuv nug ntawd. Tag kis ces pom nkawd sawv sawv tod xwb. Tag kis ces npaj ntuav ntshav tau.